Հայրիկ, մեծ հայրիկ, ո՞ւր ես։ Այո, Լուսիկ, հոս եմ։ Ես հասայ, փոքրիկներ, ես հասայ, անգին Լուսի, որպէսզի սորվինք գիտելիքներ ու հեքիաթներ։ Բարի եկար, իմ մեծ հայրիկ, բարի եկար, Վանայ Ձայն, միասին կարդանք, երգենք ու ձեռայիններ պատրաստենք։ Սորվինք հայրենիքի մասին, նոր երգեր երգենք միասին։ Ծանօթանանք կենդանիներուն, բոյսերուն, ծաղիկներուն։ Կը հանդիպինք ամէն կիրակի, Վանայ Ձայնէն ժամը 5-ին։ Ունկնդրելու չմոռնաք 94.7։ Մեծ հայրիկ, ուշացանք, ահա եղաւ ժամը 5։ Ուրեմն սկսինք։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Ահաւասիկ արդէն եղաւ ժամը 5 եւ մենք բոլորս կը սպասենք այս պահը, որովհետեւ Լուսիկն ու մեծ հայրիկին յայտագիրը, օհոհո, որքան մարդիկ կան, որ մեզ կը սպասեն, չէ՞։ Ուրեմն, սիրելի մեր փոքրիկ ընկերներ, բարեւ ձեզ Վանայ Ձայնէն, ես այսօր ձեզի հետ եմ եւ քիչ ետքը կը յուսամ, որ Լուսիկը կը միանայ մեզի, սակայն մինչեւ Լուսիկը միանայ մեզի, ես այսօր ունիմ հետաքրքրական եւ մեր սիրելի հիւրերը, որոնց պիտի ծանօթանանք քիչ ետք, եւ ինչու համար եկած են, ինչպէս թէ եկած են այսպէս, չէ՞, քիչ վերջ կը ծանօթանանք։ Ուրեմն, մենք այսօր նաեւ ունինք քանի մը նիւթեր, որոնց պիտի ներկայացնենք մեր ընկերներուն, եւ նաեւ մեր ընկերները, հոս ներկայ գտնուող մեր հիւրերը, իրենք եւս պիտի մասնակցին կարգ մը հարցումներու, ինչպէս անցեալ շաբաթ դուք հարցումներու մասնակցեցաք եւ շահեցաք հոս ներկայ գտնուելու համար։ Ուրեմն մենք սկսենք ծանօթանալ, նախ սկսենք այս կողմէն, ի՞նչ է քու անունդ, մականունդ։ Նարոտ Գաբրիէլեան։ Շատ լաւ, Նարոտ, ուրեմն, դու քանի տարեկան ես։ 8, 8.5։ 8-էն 8.5-ի միջեւ, ասատ բան մը։ Տակաւին 8.5 չէ եղած, ուրեմն Հարամիս 8.5 կ'ըլլայ։ Հա, շատ լաւ, ուրեմն 9-ի քառորդ մնացած ըլլայ, 9 կ'ըլլայ, չէ՞, վերջը, կամաց, կամաց։ Շատ լաւ։ Լաւ, Նարոտ, ո՞ր դպրոցը կը յաճախես։ Ճեմարան։ Ճեմարան քանի՞երորդ դասարան ես։ Երրորդ։ Երրորդ, ինծի պէս։ Վա, ինչ լաւ բան։ Դասերդ մէջ լա՞ւ ես։ Շատ լաւ։ Ամենէն շատ լաւ, ամենէն շատ, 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 շատ սիրած, նախասիրած քու դասերդ ո՞ր մէկն է։ Հայոց պատմութիւն, թուաբանութիւն։ Հայոց պատմութիւն, եթէ քիչ ետք քեզի բան մը հարցնելու ըլլամ հայոց պատմութեան մասին, միտքդ կա՞յ բաներ մը, կրնա՞ս ինծի բան մը պատմել։ Քիչ ետքը, քիչ ետքը, վնաս չունի։ Չեմ գիտեր։ Շատ լաւ։ Իսկ ըսիր թուաբանութիւն, չէ՞։ Թուաբանութեան մասին կարգ մը բաներ կրնանք հարցնել, կամ դուն ինծի կը հարցնես թերեւս։ Թուաբանութեան մէջ շատ լաւ եմ։ Շատ, շատ լաւ ես։ Շատ լաւ, ուրեմն քիչ ետք մեր ընկերներուդ միասին կը մասնակցինք այս մէկը կ'ըսենք եւ նաեւ պիտի ծանօթանանք այստեղ քու հետդ բան մը բերած ես, քիչ ետք պիտի խօսինք ատոր մասին։ Մենք հիմա դառնանք այս կողմ եւ տեսնենք, թէ ովքեր կան մեզի հետ, ծանօթանանք։ Նախ սկսենք անիշիկ փոքրիկ օրիորդը։ Ռիտա Տէր Ղազարեան է իմ անունս։ Հինգերորդ դասարան եմ եւ Հռիփսիմեանց դպրոցը կը յաճախես։ յաճախեմ։ Իմ սիրած դասանիւթս science, գիտութիւն է։ Այո։ Միայն։ Միայն։ Եւ ուրեմն վստահ, սպորտը։ Սպորտը նաեւ կը սիրես դուն։ Այո։ Ես activity-ները ամենէն շատ կը սիրեմ։ Իրաւ։ Այո։ Հիմա պիտի ծանօթանանք ամբողջ այս նիւթերուն մասին, բոլոր առանձին, առանձին նաեւ։ Շատ լաւ, ուրեմն նայենք, տեսնենք, թէ այստեղ մեր փոքրիկ պարոնը ինչ է։ Իմ անունս Սահակ Տէր Ղազարեան է, հինգերորդ դասարան եմ Հռիփսիմեանց վարժարանի մէջը։ Հռիփսիմեանց վարժարանը կը յաճախեմ եւ ես սիրած դասանիւթ չունիմ, ամէնը կը սիրեմ։ Ամէն նիւթերը կը սիրես։ Այո։ Ամենէն շատ ի՞նչ կը սիրես մէջէն, բան մը այսպէս։ Թուաբանութիւն։ Թուաբանութիւն նաեւ, ուրեմն դուք երկուքդ միասին հիմա թուաբանական մրցոյթ պիտի ընէք։ Դուք երկուքդ, քանի որ դուն ալ թուաբանութեան մէջ շատ լաւ ես եւ կը սիրես, իսկ դուն նաեւ այդպէս։ Որպէսզի մեր ընկերները տեսնեն, լսեն, հիմա անոնք, որոնք մեզի բոլոր, քեզի որչափ մարդիկ մեզ կը լսեն, քիչ ետք նաեւ պիտի ծանօթանանք, տեսնենք, թէ ովքեր կան մեզի լսողներուն մէջ։ Շատ լաւ, հիմա դառնանք մենք նաեւ, Նարոտ, ակտիվիտեներ բան մը ըսիր ինձ այսպէս քիչ առաջ։ Ի՞նչ են ասոնք, ի՞նչ տեսակ բան մը կ'ընես։ Այսինքն դասէդ դուրս, դասերէդ արտերախ, այո։ Ի՞նչ ունիս, ի՞նչ կ'ընես ընդհանրապէս։ Կը լողամ։ Հա։ Օրինակ, դասի կը հետեւիս լողալու դասի կ'երթամ։ Յատուկ դասը, այո, շատ լաւ։ Տեղը ակվաթոց է։ Այո։ Եւ Կրնամ ըսել, որ միայն պզտիկներու համար է, կարելի մինչեւ 12 տարեկան է։ Այո։ Բայց մէկը չի կրնար գալ ազատ լողալ։ Այ, առանց, այո, չի կրնար։ Քոչ, ամէն տեղ քոչ կայ։ Այո, անոնք կը հետեւին։ Այո, որ իրենք կը սորվեցնեն։ Շատ լաւ, ինչ լաւ բան է։ Լաւ, եթէ այսպէս է, դուն լաւ լողալ գիտես։ Այո, լողալ գիտեմ։ Քանի տարի է կը լողաս։ Ես առաջին տարին է կը լողամ, բայց կրնամ ըսել լողալ շատ լաւ գիտէի, ուզեցի special ձեւերը սորվիլ։ Ադի, ուրեմն, քանի դուն լողալ լաւ գիտես, կ'ուզես աւելի մասնագիտանաս այս լողը, եւ մրցումներու մասնակցել։ Կ'ուզես մասնակցիլ մրցումներուն, կը դիտես մասնաւոր մրցումներու, այս մրցույթներու։ Շատ չեմ դիտեր, երբեմն կը դիտեմ։ Կայ որ մէջը ասանկ պարոյց կ'ընեն, կը պարեն ջուրի վրայ։ Տեսեր եմ։ Տեսած ես, կ'ուզես այդպէս պարես։ Դու կարծեմ լսած եմ, որ դու նաեւ կը պարէիր ասկէ առաջ։ Ասկէ առաջ անցեալ տարի եւ այս տարի։ Այս տարի տեղափոխարէն լողալ ըրի։ Հա, ուրեմն դու, որովհետեւ ակտիվիտեները շատ են, ուրիշ ի՞նչ բան կ'ընես լողալէն զատ։ Գծագրութիւն։ Կը սիրեմ գծել, 3 տարի գծագրութեան կերտեմ պարոն Քոքոյին։ Ինչ լաւ բան, հետաքրքրական, շատ լաւ, լաւ բան գծած ես։ Շատ։ Երանի հետդ բերէիր մէկ հատ գծագրութիւն, բայց հիմա բան մը բերած ես արդէն, պիտի ծանօթանանք քիչ երկար մասին։ Եւ ուրիշ բան մը պիտի ըսեմ։ Ըսէ։ Վանայ Ձայնէն լսեր եմ, որ լեցուն մարդիկ ըսած են, որ, ըսած ես, որ քեզի չեն կրնար գծել, ես կ'ըսեմ, որ վստահ կրնամ քեզի գծել։ Ինչպէ՞ս։ Այսինքն, չես կրնար դիտել ինծի, գծել։ Կրնամ գծել։ Հա, դուն ինծի կրնաս գծել։ Ե՞րբ պիտի գծես։ Չեմ գիտեր։ Լաւ, պատրաստ է ուրեմն, եւ եթէ գծես, անմիջապէս կը բերես ինծի, եւ դարձեալ հոս կը հանդիպինք միասին։ Ինչպէ՞ս պիտի գծես։ Դիմացս պիտի նստիս կամ ես իմ նկարս տամ քեզի, եւ դուն կը գծես։ Այդպէս կ'ընես։ Այո։ Կրնաս այդպէս ընել։ Շատ լաւ, ուրեմն, եթէ տեսնեմ, որ լաւ գծեցիր, քեզի նիշ պիտի դնեմ։ Եւ կարծեմ լաւագոյն նիշերը կ'առնես։ Կ'ըլլա՞յ։ Եւ դարձեալ անգամ եւս հոս կ'ըլլաս մեզի մեր հիւրը։ Շատ լաւ, Լարոտ, մենք հիմա վերադառնանք նորէն, որուն, Ռիթային։ Ռիթա, այո, բան մը ըսելիք։ Թատրոնը կ'ընեմ։ Հա, տակաւին թատրոն կ'ընես, այո։ Երկրորդ տարի։ Ուրեմն լողալ, թատրոն, գծել, երգ կ'երգես։ Կը սիրեմ երգել։ Թատրոն ո՞ւր կ'ընես, թատրոն։ Ալեքսա դերախումբ եմ։ Ահա, տակաւին մինչեւ այսօր փորձերու կ'երթաս, կը հետեւիս։ Ուրբաթ օրերն է։ Ընդհանրապէս դուն ո՞ր մէկ նիւթերու մէջ ի՞նչ կ'ուզես ըլլալ ընդհանրապէս։ Եղած ես թատրոնի մէջ, բեմ ելած ես, բարձրացած ես։ Անցեալ տարի, այս տարի, Կաղանդին։ Ի՞նչ ըրած ես դուն, դերդ ի՞նչ եղած է։ Անցեալ տարի աղուէս եղած եմ։ Ի՞նչ կ'ընէ աղուէսը, ձայն կ'ընես։ Չէ, ձայնը չէ, բան, երգով բանով, պատմութիւն մըն է։ Ահա։ Հայկական կամ անգլերէն չեմ գիտեր, բայց հայերէնով է։ Թարգմանուած է, այո։ Անունը, բան է, ով է ամենէ ուժեղը։ Հա, եւ դուն եղած ես միշտ ամենէ ուժեղը կամ ոչ, տակաւին քեզմէ ո՞վ եղած է։ Մողէսը։ Մողէսը։ Մամա Մողէսը։ Գայլը կը կարծէր ինքն է, բայց ետքը պզտիկ մողէս մը եկաւ, հարցուց գայլը, Այո։ Ասաւ մամաս, եւ մամաս եկաւ, եւ իր մաման եկաւ, Այո։ Հա, եւ վախցաւ գայլը։ Ադիգա Գայլը հայարին եղած էր։ Ա, օ, շատ լաւ, շատ լաւ։ Այսինքն, կրնամ ըսել, պարի ով որ եկած էր հոստեղ Համազգայինէն եւ գծագրութեան, Այո։ Ռուբին եւ Տեսիլը, իրենք իմ ընկերներս են, best friend-ներս, ի՞նչ պիտի ըսես հիմա այստեղ, իրենք եթէ կը դիտեն քեզի, ո՞վ կը դիտէ քեզի այսօր։ Չեմ գիտեր։ Քեզի դիտող չունի՞ս, մասնաւոր մէկը չի՞։ Գիտեմ, մամաս, մամաս ո՞ս է։ Այո։ Հայրիկս։ Այո։ Ուրիշ։ Մօրքուրս։ Բաւական ընկերներու լրուած ես, բարեկամներու դպրոցը։ Տեսիլին ըսած եմ։ Տեսիլ ըսած ես, արդէն վաղը քեզի կ'ըսէ դպրոցը, տեսայ քեզի կ'ըսէ, չէ՞։ Շատ լաւ, ուրեմն, Ռիտա, դուն ի՞նչ կ'ընես քու աւելցնել։ Հայկական պար կ'ընեմ Համազգայինի մէջ։ Մինչեւ այսօր տակաւին։ Այո։ Շատ լաւ։ Սոլֆեժ կ'ընեմ, դաշնակ կը նուագեմ։ Օհո։ Եւ կիրակնօրեայ կ'երթամ ամէն կիրակի օրերը քաղաքի քոլեճ։ Բրավո, բրավո։ Շատ լաւ։ Այսինքն լեցուն են քու ժամերդ։ Ինչպէ՞ս կրնաս հասնիլ քու դասերուդ։ Դասերուս շաբաթ օրերը կը վերջացնեմ, երբ որ ակտիվիտան պիտի սկսի, շաբաթ օր արդէն վերջացած կ'ըլլաս բոլոր դասերդ։ Բայց ընդհանրապէս դուք դպրոցն ալ կը սորվիք ասիկա, չէ՞։ Այսինքն դասերը չէք, շատ չես երկարեր, որպէսզի տունը նեղութիւն, դժուարութիւն չքաշես դաս սորվելու համար, չէ՞։ Լաւ, երգ, ուրիշ երգ կ'երգես, ձայնդ կարծեմ լաւ է ալ, չէ՞։ Ունի՞ս երգ մը այսօր մեզի, պիտի լսենք, պիտի լսենք քիչ ետքը, չէ՞։ Շատ լաւ։ Եւ մեր դպրոցի մէջն ալ հիմա թատրոն մը կ'ընենք կոր, so ես մէջը մեծ դեր ունիմ թատրոնի։ Ինչ տեսակ, ինչ բանի առիթով է, ինչ առիթով է թատրոնը։ Ֆրանկոֆոնի, ֆրանկոֆոնի, ֆրանսերէն։ Այո։ Այո։ Նիւթը ֆրանսերէն պէտք է ըլլայ։ Այո։ Մէջ ի՞նչ է քու կարեւոր դերդ, ի՞նչ տեսակ դեր մըն է։ Ես մեծ քոյրիկն եմ, ընտանիքի մէջ քոյրիկն եմ ես, մեծ քոյրիկը։ Այսինքն նիւթը ընտանիքի վրայ կը դառնայ։ Այո։ Դու մէջը մեծ քոյր, հա, պիտի ճամբորդէք։ Այո, դէպի Ֆրանսա։ Պասպորտ ունի՞ք։ Ա, շատ լաւ։ Եւ ֆրանսերէն պիտի ըլլայ, չէ՞, նիւթը ֆրանսերէն պիտի ըլլայ։ Այո։ Քանի որ ֆրանկոֆոնի այլ օրը, լաւ ֆրանսերէն կը խօսիս, իշխատ ես արդէն վրան, ֆրանսերէն, չէ՞, շատ լաւ կը խօսիս։ Իսկ դուն, Սահակ։ Այո։ Ես մոռցայ ըսել, որ կիրակնօրեայ կ'երթամ։ Կարծեմ դուք միասին եղած էք, չէ՞։ Տեսնուած էք դուք իրարու։ Պարի, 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 հա, օքէյ։ Ուրեմն ես Աշրաֆիէ կ'երթամ, բայց high school Աշրաֆիէ։ Հիմա ձեզի կիրակնօրեայ մասին նաեւ ուրիշ հարցում պիտի հարցնեմ, տեսնեմ պիտի գիտնաք կամ ոչ։ Բայց մենք զատ կիրակնօրեայ կ'երթանք։ Այո, խնդիր չէ, բայց կիրակնօրեայ պէտք է սորված ըլլաք։ High school է։ Հա։ Այո, այո։ Մերը քաղաքին է։ Իմս, բան, high school։ Արդէն, սիրելի մեր ընկերներ եւ փոքրիկ ընկերներ, սիրելի ակնդիրներ եւ ունկնդիրներ, արդէն մեր ընկերները սկսած են զրոյցի, ես կրնամ կամաց մը դուրս ելլել, շրջիլ, պտտիլ, դուք զրոյցը շարունակեցէք, իրարու հետ միասին խօսէք, խօսակցեցէք, այսպէսով մեր յայտագիրը կրնաք լեցնել, ճոխացնել։ Ի՞նչ կ'ըսէք, երթամ ես, դուք շարունակէք։ Կ'ուզէք նէ։ Չէ, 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 ես ձեզի շատ կը սիրեմ, ես կ'ուզեմ մնալ հոս ձեզի հետ։ Շատ լաւ։ Իսկ քիչ ետքը ձեզի կիրակնօրեայ մասին հարցում պիտի հարցնեմ, տեսնեմ նայիմ ով պիտի գիտնայ այդտեղ նիւթերու մէջ, բան մը կայ, պատմութիւն մը։ Շատ լաւ։ Իսկ դուն, Սահակ։ Ես ուրբաթ օրերը սոլֆեժ եւ դաշնակ կ'ընեմ։ Այո։ Շաբաթ օրերը ֆութպոլ եւ հայկական պար, կիրակի օրերն առտու կիրակնօրեայ կ'երթամ։ Ուրեմն այսօր մեր կիրակնօրեաները միացած էին մի քանի կիրակնօրեաներու, մեր կիրակնօրեան, Միացեալ պաշտամունքի օր ըրիք ուրեմն։ Այո, այո, եւ համաշխարհային աղօթքի օրն էր այսօր եւ աղօթեցինք երկրի մը, որ անունն էր Cook Island։ Ի՞նչ կը պատահի այնտեղը, ինչու համար։ Այնտեղը շատ խաղաղ երկիր մըն է, բայց, այսինքն, ամէն տարի երկրի մը համար կ'աղօթէինք։ Այո։ 2003-ին Լիբանանի համար աղօթեցին։ Այո։ Ուրեմն այս տարի ալ իրենց համար աղօթեցինք եւ մէկը կար, յունուարին հոն գացած էր այդ կղզիները։ Այո։ Եւ ներկայ գտնուած էր։ Այո, եւ հոն այդ լեզուէն սորվեցանք մէկ բառ մը, որ այսինքն, դուն շատ լաւ ես եւ երկար ապրիս, որ այդ բառը Kia orana էր։ Kia orana եթէ ըսես, այսինքն երկար ապրիս եւ լաւ ըլլայ կեանքդ։ Ուրեմն լաւ սորվինք, լաւ ըմբռնենք, Kia orana։ Kia orana։ Kia orana, եթէ ըսենք, կը նշանակէ լաւ ապրինք, լաւ Լաւ ապրիս եւ երկար ապրիս։ Երկար ապրինք։ Այո։ Շատ լաւ։ Իսկ Հայաստանի համար, կամ Արցախի համար մասնաւոր աղօթքի օր ըրած էիք նաեւ, կամ որոշած էք ասանկ բան մը, ասկէ առաջ պատահած է։ Ես աս տարիս առաջին տարիս է, որ կիրակնօրեայ կ'երթամ։ Այո։ Ուրեմն, տակաւին գաղափար չունիս։ Այո։ Լաւ, շատ լաւ, շատ լաւ, օր մը անշուշտ ամէնքս ալ միասին պիտի աղօթենք, բոլորս պիտի աղօթենք Հայաստանի եւ Արցախի համար, չէ՞։ Այո, անշուշտ։ Այդ մեր հայրենիքն է, որովհետեւ եւ Լիբանանի համար անշուշտ, եւ նաեւ ուրիշ բաներ կան, հիմա դուք պզտիկ էք, չեմ ուզեր ձեզի շատ խանգարել այսպէս, որպէսզի նիւթէն դուրս չելլենք, եւ մենք այժմ մէկ հատ երգ մը լսենք նախ։ Այո։ Լսենք երգ մը։ Այո։ Լսենք երգ մը, ուրեմն աղուոր երգ մը, տեսնենք թէ ինչ երգ պիտի հրամցնէ մեզի մեր ձայնահաղորդավարը։ Ճուտիկներ դեղին սիրունիկ, կը վազէք ագարակի մէջ։ Քուիկ, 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 միշտ կը կանչէք, միշտ կը պարէք։ Ճուտիկներ դեղին սիրունիկ, կը վազէք ագարակի մէջ։ Քուիկ, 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 միշտ կը կանչէք, միշտ կը պարէք։ Շարժեցէք ձեր թեւերը վեր վար, աջ եւ ձախ, ագարակին մէջ։ Երեք հատիկներ, շարժեցէք ձեր թեւերը վեր վար, աջ եւ ձախ, ագարակին մէջ։ Երեք հատիկներ։ Ուրեմն մենք վերադարձանք, սիրելի ընկերներ, մենք այսօր ունենք շատ, շատ, շատ հետաքրքրական հիւրեր, որոնց անունները Նարօտ, Ռիթա եւ Սահակ։ Ուրեմն այս երեքը անցեալ շաբաթ, եւ որ իրենք մասնակցեցան բառերու այս, ասենք, յայտնաբերումին մասին, եւ իրենք ճիշդ բառերը ըսին, եւ իրենք շահեցան հոս ներկայ գտնուիլ այսօր մեզի հետ մեր ստուդիոներէն ներս եւ այս յայտագրի ընթացքին մեզի հետ մասնակցութիւն բերելու համար։ Ուրեմն, նախ պիտի հարցնեմ, Նարօտ, երբ որ դուն անցեալ շաբաթ հարցում հարցուեցաւ, ի՞նչ էր հարցումը, կը յիշե՞ս։ Այո, մագաղաթ ինչ ըսել է։ Մագաղաթ ինչ ըսել է մագաղաթ։ Հին թուղթերն են, որ հին մարդիկ վրան կը գրէին եւ Մեսրոպ Մաշտոցը վրան այբուբենը գրած է։ Դպրոցը, երբ որ Մեսրոպ Մաշտոցին դասը կ'առնենք որ, այն ատեն մենք ալ մագաղաթ անունը առինք եւ շիներ ենք։ Ուրեմն դուն հետդ բերած ես արդէն մագաղաթ մը, որ դուն շինած ես, դպրոցի մէջ շինած էք, եւ վրան գրած էք։ Նու գրեր եմ։ Նու, այսինքն ի՞նչ նշանակութիւն, նուն ի՞նչ նշանակութիւն է։ Քու անունդ է, Նարօտ անունով, այո, իսկ անդին աստեղը այբուբենը։ Շատ հետաքրքրական է, շատ գեղեցիկ բան մը դու պատրաստած ես, ասի ինչ լաւ բան է։ Նարօտ, երբ որ դուն անցեալ շաբաթ ըսինք, որ ճիշդ պատասխանեցիր եւ շահեցար մեզի հետ ներկայ գտնուիլ այս օրուայ յայտագրին ընթացքին, ի՞նչ զգացիր, ի՞նչ էր քու զգացումներդ։ Ուրախ էի։ Շատ ուրախ ես։ Այո։ Ինչո՞ւ համար ուրախ ես, ի՞նչ բանի մասին։ Ամենէ շատ ի՞նչ բանի համար ուրախ ես, որովհետեւ պիտի գաս այստեղ Վանայ Ձայն, կամ պիտի տեսնես Լուսիկը, մեծ հայրիկը, եւ կամ ի՞նչ։ Չեմ գիտեր, երկուքը։ Երկուքն ալ։ Այո։ Շատ լաւ, շատ լաւ, ուրեմն մենք վերադառնանք այստեղ, ուրեմն Ռիտա։ Ուրեմն իմ հարցումս նոյն հարցումն էր Նարօտին, որ ինչ ըսել է մագաղաթ։ Այո։ Մագաղաթը հին օրուան թուղթերն էր, որ հին մարդիկ վրան կը գրէին։ Այո։ Օրինակ, Մեսրոպ Մաշտոցը վրան գրած է այբուբենը։ Այո։ Այսպես ներկայացած էր, այո։ Երբ որ ես պատասխանեցի նէ, եւ գիտցայ նէ, որ ինչ է նուէրը, անհամբեր էի, որպէսզի այսօր ըլլանք, որպէսզի գանք։ Մէկ շաբաթ ուրեմն չպառկեցար, որպէսզի այսօր ըլլար եւ գայիր մեր յայտագրին ներկայ գտնուիս ըսելով։ Պառկեցայ։ Այո։ Ես ուրիշ հարցումի պատասխանեցի։ Ի՞նչ էր հարցումը։ Հիւրընկալել։ Հիւրընկալել, այո, այո, ճիշդ է, իրաւունք ունիս։ Եւ նորէն շահեցար, հիւր ընդունիլ։ Ապրիս, ուրէ՞ն սորված ես դուն ասիկա։ Գիտէի՞ս կամ բառարանի մէջէն նայեցար եւ կամ մաման կամ պապա, հայրիկը օգնեց քեզ։ Մաման օգնեց քեզի։ Ուրեմն մենք պէտք է շնորհակալութիւն յայտնենք մամային, չէ՞։ Շատ լաւ։ Իսկ դու, քու Սահակ։ Այո։ Քոյրիկիս համար։ Այո, քոյրիկը տեղը պիտի, ինքը չի կրցաւ խօսիլ, ամէնցաւ, գիտեմ, կը յիշեմ։ Եւ մեծ հայրիկ, մենք հիմա հայերէնի մէջ դաս մը կ'առնենք կոր, վերնագիրը Օշականեան հիւրընկալութիւն է։ Իրա՞ւ։ Այո։ Ուրեմն կը նշանակէ, թէ Օշականեան գիւղի մէջը ինչպէս կը հիւրընկալեն, հիւրասէր են։ Ահա։ Մենք ալ հիւրասէր ենք Վանայ Ձայնը, չէ՞։ Ձեզի միշտ կ'ընդունենք, բայց դուք Վանայ Ձայնի հիւրը չէք, դուք այլեւս Վանայ Ձայնի անձնակազմի հետ կապ ունիք, չէ՞։ Այո, այո։ Սահակ, դուն ի՞նչ ըսիր, նախ բառը ի՞նչ էր քեզի։ Իմ բառս ծովափ էր։ Ծովափ կամ ծովակ։ Ծովակ, ծովակ, ներողութիւն։ Այո։ Ծովակ էր։ Եւ ես պատասխանեցի պզտիկ ծով։ Պզտիկ ծով, այո, կամ մեծ լիճ մը, ասենք թէ։ Այո, պզտիկ ծով կամ մեծ լիճ։ Այո։ Գիտէի։ Արդէն գիտէիր դուն այդ մէկը։ Այո։ Այո։ Նաեւ գիտէիր, որ որու մօրքոյր անունը Ծովակ էր։ Քու մօրքոյր անունը, գիտէ, որ մօրքոյր անունը Ծովակ է։ Եւ ես գիտցայ նէ, որ այսօր պիտի գամ, հոս շատ ուրախացայ, որ ձեզի պիտի տեսնեմ, եւ Լուսիկն ալ ըլլար նէ, իրեն ալ պիտի տեսնէինք, եւ վերջը, որ դպրոցս շատ ուրախ պիտի ըլլար ինձմէ, որ ես մեր օրիորդներուն սորվեցուցած երգերը քիչիկ վերջը պիտի երգեմ։ Ահա, ահա, շատ լաւ, ուրեմն դուն պատիւ կը զգաս, որ քու օրիորդներդ քեզի բան մը սորվեցուցած են եւ այսօր դու մեզի պիտի ներկայացնես եւ նաեւ դուն ալ իրենց պատիւ պիտի բերես, չէ՞։ Այո, դպրոցի որպէս ուսուցիչներուն, ուսուցիչներուն։ Լաւ, քանի ուսուցիչներու մասին կը խօսինք, ուսուցչաց տօնն էր անցեալ շաբաթ, գիտէք, որ 8 մարտին այդ տօնը բոլորիս համար լաւ եւ հետաքրքրական եւ յիշատակելի տօն մըն է։ Ինչպէս որ անցեալ շաբաթ մենք հիւր մը ունէինք այստեղը, 84 տարեկան կամ մեծ տարիքով մեծ, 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 մեծ հայրիկ մը եկած էր եւ իր հետ խօսեցանք իրեն մանկութեան օրերուն։ Հիմա դուք, որ տակաւին այս տարիքի մէջ էք, ի՞նչ ըրիք, նախ սկսինք Ռիտայէն։ Ռիտա, դուն ի՞նչ ըրիր ուսուցչաց տօնին առիթով։ Ուրեմն ամէն օրիորդները եւ մեր դասարանը հաւաքուեցաւ։ Եւ կարծեմ դուք երկուքդ նոյն դասարան էք, չէ՞։ Այո, այո։ Երկուորեակ էք դուք, քանի որ Ռիտան եւ Յարութը։ Այո։ Ուրեմն ամէն դասարան եւ ամէն օրիորդները հաւաքուեցան, կարկանդակ կտրեցինք, օշարակ խմեցինք եւ օրիորդներուն ամէն մէկ աշակերտ նուէր մը տուաւ։ Շնորհաւորեցիք իրենց։ Այո։ Կը յիշե՞ս ինչ մաղթանք մը ըսած ես ոեւէ մէկ ուսուցչուհի մը, որ դուն աւելի մօտ ես, որ աւելի երկար կեանք ունենան։ Շատ լաւ։ Իսկ դուն, Սահակ։ Ես մաղթանքս այն էր, թէ իրենց շնորհակալութիւն յայտնեցի, որ ոչ թէ միայն մեզի դաս կը սորվեցնեն, այլ մեզի, մեր դասարանին եւ անշուշտ մեզի ալ կը սորվեցնեն կրթութիւն։ Կը դաստիարակեն ձեզի յատուկ կրթութիւնները, այո։ Եւ դուք կարեւորը մտիկ ընելն է։ Այո։ Հիմա իրենք կը սորվեցնեն, իրենք ջանք կը թափեն, քրտինք կը թափեն, կարեւորը դուք պիտի լսէք եւ մտիկ ընէք եւ պիտի գործադրէք։ Այնպէս է, չէ՞։ Այնպէս է, Նարօտ։ Հապա միայն լսելը չէ, եւ կամ միայն մաղթանք ընելը չէ, որովհետեւ իրենք ալ բաւական ժամանակ կը վատնեն ձեզի համար, բոլորին համար, որպէսզի այս սերունդը առողջ սերունդ դաստիարակուի։ Նպատակ ատիկա, ինչպէս որ մենք ալ Վանայ Ձայն-ի այս մեր յայտագիրը, Լուսիկն ու Մեծ Հայրիկին յայտագիրը, նպատակը այդ է, որ ապագայ սերունդը, որ դուք էք, կ'ուզենք ձեզի հետ այսպէս խորհրդակցիլ եւ ձեզի հետ այս նոր գիտելիքներով դաստիարակուիլ։ Նպատակս ատիկա է։ Ատոր համար մենք ձեզի կը հիւրընկալենք, կ'ուզենք որ գաք, ներկայ գտնուիք եւ դուք խօսիք, որովհետեւ մենք եթէ խօսինք, մենք մինչեւ առաւօտ կը խօսինք, շատ կը խօսինք, կը խօսինք, կը խօսինք, կը խօսինք, ի՞նչ կ'ըլլայ, ձեր քունը կու գայ դու։ Բայց կ'ուզենք որ դուք խօսիք եւ մենք ալ ձեզի հետ վերստին մանուկ դառնանք։ Հիմա գիտէք իմ տարիքս քանի տարեկան է ձեզի հետ։ Դուն 10 տարեկան ես, չէ՞։ Ես 8։ Դուն 8, 8:30, 8:30 պիտի ըլլաս։ Մի մոռնար։ Այո, իսկ դուն 11, դու ալ 11 արդէն։ Ես ալ քանի տարեկան եմ, գիտէք։ Քանի՞։ 9:30։ Հապա ձեզի հետ այսպէս կ'ըլլամ տարիքս, կը պզիկնամ, կը պզիկնամ, ձեզի հետ կ'ըլլամ։ Ինչ լաւ բան է։ Լաւ, իսկ եթէ հիմա խօսեցանք ուսուցչաց տօնի առթիւ։ Այո։ Ես չի խօս։ Ըսէ, այո, ինչ ունէիր դուն, այո, այո, ուսուցիչ։ Ուրեմն մենք դասարանով նուէր տուինք նախ պարոններուն երկու շիշ գինի։ Այ, ինչպէս, անոնք շատ, շատ գինի կը խմեն, մէկու միս էր, մէկու միս էր, այո։ Եւ բայց վնաս չունի, օրիորդներուն, այո։ Օրիորդներուն ալ make-up տուինք։ Եւ ես ալ անձնական ոչ Որո՞ւն գաղափարն էր ատիկա, ո՞վ որոշեց այսպէս make-up բերել եւ գինի հրամցնել։ Ասի դասարանով էր, այո։ Մեծամասնությամբ որոշեցիք, մամաները որոշեցին։ Մամաներն են յանցաւորը։ Բայց լաւ բան էր, Յիսուս ալ գինին ինչ ըրաւ, օրհնեց, ջուրը գինիի վերածեց վերջը, հարսանիքը որ կ'ըլլար Կանայի մէջ, Կանայի հարսանիքը օրհնեց եւ այդտեղը գինին, ջուրը գինիի վերածուեցաւ եւ շարունակուեցաւ խրախճանքը։ Այո։ Եւ ես ալ անձնական թաբլօ գծեցի։ Նուէր տուիր։ Որո՞ւ ասես, դպրոցին։ Չէ, կարգ մը օրիորդ։ Կարգ մը օրիորդներուն։ Ինչ լաւ բան, ուրեմն դուն ինձի ալ պիտի գծես, չէ՞։ Իմ դէմքս, դիմագիծս պիտի գծես։ Հա՞։ Դէմքս, դիմագիծս պիտի կրնաս գծել։ Ոնց էլ դիմագիծ։ Այսինքն դէմքս, երեսս։ Այո։ Պիտի գծես, շատ լաւ։ Ուրեմն պիտի բերես եւ ես հոս պիտի ցուցադրեմ բոլորին, թող տեսնեն։ Եթէ ըսեն որ այո, ես քեզ նիշ պիտի տամ։ Կ'ըլլա՞յ։ Շատ լաւ։ Մենք այս ամիս գիտէք որ մարտ ամիսը շատ հետաքրքրական ամիս է։ Մարտ ամսուայ մէջ նաեւ մենք ունինք օդային փոփոխութիւնը, չէ՞։ Այո, այո։ Օդի փոփոխութիւն, ինչ ամիս կ'ըլլայ, ինչ կ'ըլլայ օդը։ Եղանակը ինչ կ'ըլլայ, աւելի ճիշդ եղանակը։ Գարունը կը հասնի, բայց տաք է, պաղ, խառն է։ Օրինակ, այսօր տաք է, երէկ տաք է։ Այո։ Բայց այդ օրը որ, այդ օրը որ գարունը սկսի, բան, ես անձրեւելու պիտի Պիտի անձրեւէ՞։ Ի՞նչ գիտես, ուրտեղէ՞ն գիտես։ Օդերեւութեան։ Ահա, դուք օդերեւութիւն կը նայիք, ես գիտես ինչ կ'ընեմ, գիշերը չեմ առներ, կը սպասեմ, երկինքը կը նայիմ, կը նայիմ, եթէ ամպոտեցաւ, կ'ելլեմ ամէն լուր կու տամ որ պիտի անձրեւէ կ'ըսեմ։ Հապա, այո, այո, Հարութ, ի՞նչ ես, Սահակ, ներողութիւն։ Այսօր տաքութիւնը 27-ն էր, օրինակ, Ջերմութիւնը, այո, այո, ջերմաստիճանը, աւելի ճիշդ է, ջերմաստիճանը վաղուընէ սկսեալ պիտի սկսի օդը կամաց-կամաց պաղիլ, մինչեւ որ պաղ ըլլայ։ Ուրեմն վերստին մեր բոլոր ինչ որ վերարկուներ հաներ ենք մեր վրայէն, ետ պիտի հագուինք։ Այո։ Ուրեմն սա կը նշանակէ թէ զգոյշ պիտի ըլլանք, քանի որ մենք տաքը տեսանք, շատ շուտ անմիջապէս թեթեւցուցինք մեր վրայի զգեստները եւ անշուշտ ինչ կ'ընէ մեզի, կ'անհանգստացնէ, հիւանդ կ'ըլլանք եւ դպրոցը գիտէք բոլորդ ալ։ Ձեր ընկերներէն քանի հոգի անհանգիստ է, գրիպ եղած է, չէ՞։ Ես։ Օ, շատ։ Ուրեմն, աս ինչ բանի արդիւնք է, որովհետեւ մենք անմիջապէս տաքը կը տեսնենք եւ կը թեթեւցնենք մեր վրան հագուելիքները եւ թեթեւ հով մը եթէ զարնէ, կը պտտինք։ Այս ժամերուն Այս օրերուն մէկը բացակայ չէ, լման դասարանիս ըսել։ Ներկայ է։ Իրաւ, յուսանք միշտ, միշտ, միշտ ներկայ ըլլան, մէկը թող չի բացակի երբեք։ Առջի շաբաթ մեր դպրոցը միայն երկու օր բացաւ, այդ օրը, որ Վարդանանցի շաբաթը։ Ահա, այո, մենք Վարդանանց ալ տօնեցինք, չէ՞, յիշատակեցինք։ Միայն երկու օր բացաւ մեր դպրոցը, երեքշաբթի եւ չորեքշաբթի։ Չորեքշաբթի օրը հինգ բացակայ ունէինք, արդէն մեր դասարանը ամենը 13 հոգի է, ուրեմն պէս ութ հոգի կայ։ Միայն ութ հոգի մնացել, այո։ Լաւ, քանի Վարդանանցը ըսիր, ինձ յիշեցուցիր, դուք Վարդանանցին ի՞նչ բան մը, տօնակատարութիւն մը ըրիք այդտեղ։ Վարդանանցին ես շատ կարեւոր դեր ունէի հոն։ Ինչի՞ դեր։ Ես Թատերական կամ Չէ, թատրոնի։ Թատրոն ըրած էիք, այո։ Այո, այո։ Պատմութիւնը ան էր թէ հայր մը ունէր երեք տղայ, ես երրորդն էի։ Մէկ տղան, առաջինը, կը սիրէ մշակոյթը, յաջորդը կը սիրէ հայրենիքը եւ ես կը սիրեմ կրօնքը։ Այո։ Մենք միշտ իրար հետ կը կռուինք եւ մեր պապան, մեր Չէք համաձայներ, այսինքն, դուք երեքդ իրար կը կռուիք, այսինքն չէք համաձայներ տակաւին, այո։ Մեր հայրը մեզի միշտ կը համոզէ, որ իրար հետ խաղաղ ապրինք, բայց չըլլայ, միշտ չըլլայ։ Չի յաջողիր։ Այո, օր մը մեզի կը որոշէ օրինակով մը մեզի իր ըսածը համոզցնել, որ ճիշդ է։ Այո։ Մեզի խուրձ մը կը բերէ Այո։ եւ կ'ըսէ, որ փորձեցէք կտրել այս խուրձը։ Չենք կրնար, բայց երբ որ մեզի թեթեւ Խուրձ մը չի կտրեր։ Ոչ, երբ որ մեզի մէկ հատ պզտիկ տախտակ կանէ, Այո, այո։ կրնանք կտրել, որովհետեւ առանձին է, Այո։ բայց խուրձը Բոլորը միասին է, դժուար է մէկը չի կրնար կտրել։ Ուրեմն միութիւնը զօրութիւն է, կ'ըսենք, չէ՞։ Այո, ճիշդ ան է։ Ադոր համար է, Եւ ես երրորդ կարեւոր տղան էի։ Եւ ի՞նչ ըրիր դուն վերջավորութեան։ Ես Յաջողեցաք վերջը, իրարու հետ համաձայնեցաք։ Այո։ Ահա, շատ լաւ։ Քանի այդ առիթով էր, երգ, բան մը երգեցիք, չէ՞, վստահ։ Այո, անշուշտ, այո։ Երգուեցաւ։ Դուք ունի՞ք, դուն ալ երգած ես։ Չէ, մենք բան մը չունենք, բայց երգ սորվենք, որ շատ լաւ գիտեմ։ Նորէն Վարդանանցի առիթով էր։ Այո, շատ։ Լաւ, հիմա դուք, եթէ երգեցիք դուք, երգ մը, ո՞ր երգն է։ Կրնաք երգել։ Կրնաք երգել։ Այո։ Մէկ հատ երգեցէք, վերջը դուն ալ երգես։ Okay, շատ լաւ։ Մէկ հատ կամ երկու հատ երգենք։ Հիմա երկու հատն ալ երգենք։ Յա։ Նախ մէկ հատ երգենք, վերջը ծանուցում կ'անենք, վերջը կամ աւելի ճիշդ կը լսենք երգը, վերջը։ Գիտեմ, ես ալ կրնամ մասնակցիլ։ Այո, անշուշտ, սկսենք։ Մենք քաջ տոհմի զաւակներ ենք, չենք վախի, մանր մունր փորձանքներից չենք փախչի։ Մենք դեռ փոքրուց միշտ սիրել ենք քաջութիւն, ինչ է որ լինի, չենք հանդուրժի պարտութիւն։ Մենք դեռ փոքրուց միշտ սիրել ենք քաջութիւն, ինչ է որ լինի, չենք հանդուրժի պարտութիւն։ Ուրեմն առաջ զարկէք թմբուկ յաղթական, տանք թշնամու մենք ձեզ ու ջարդ պատուական։ Թող իմանան, մենք չենք դառնար խաղալիք, այնպէս պիտ ծեծենք, որ յիշէ հօր հարսանիք։ Թող իմանան, մենք չենք դառնար խաղալիք, այնպէս պիտ ծեծենք, որ յիշէ հօր հարսանիք։ Շատ լաւ, ինչ լաւ երգեցիք, լաւ պատրաստած էք, եւ արդէն դուք արհեստավարժ էք, գիտեմ, քանի դաշնակ նուագէք, սոլֆեջ գիտէք, Այո, անշուշտ։ բաւական լաւ ներկայացուցիք։ Եւ մեր ունկնդիրները հիմա պիտի լսեն, պիտի ըսեն, թէ Վարդանանցի օրը անցաւ, ինչպէս ասոնք կ'երգեն, ես պիտի ըսեմ այստեղէն, որ մենք ամէն օր Վարդանանց պիտի յիշենք, օրական, չէ՞։ Ինչո՞ւ, Վարդան ի՞նչ ըրաւ, նպատակ ի՞նչ էր։ Մեզի համար զոհուեցաւ, Այո, ուրեմն վասն քրիստոնեայ մնայ։ Ինչո՞ւ զոհուեցաւ։ Հայրենեաց, վասն կրօնի։ Ուրեմն մենք պէտք է ամէն օր յիշենք, չէ՞։ Այնպէս է, չէ՞, Նարօտ։ Պէտք է միշտ յիշենք մենք Վարդանանցը։ Շատ լաւ, երկրորդ երգը ի՞նչ պատրաստած էք մեզի։ Ինչի՞ մասին է։ Նորէն Վարդանանց։ Վարդանանցի մասին, շատ լաւ, լսենք։ Եթէ գիտես, դուն ալ կրնաս մասնակցիլ այս երգը, լսենք։ Հիմի էլ լռենք, եղբարք, հիմի էլ լռենք, երբ մեր թշնամին իր սուրն է դրել, իր օրհասական սուրը մեր կրծքին, ականջ չի դնում մեր լաց ու կոծին։ Ասացէք, եղբայրք հայեր, ի՞նչ անենք, հիմի էլ լռենք։ Ասացէք, եղբայրք հայեր, ի՞նչ անենք, հիմի էլ լռենք։ ծափահարենք։ Շատ լաւ, պէտք է ծափարենք ձեզի։ Ծափարեցէք, ծափէք, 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 ապրիք, ապրիք։ Աս երգը մենք սկսած ենք, բայց չենք վերջացուցած։ Տակաւին, ուրեմն երբ որ սորվիս, այ։ Ուրեմն երբ որ լաւ սորվիս, լաւ երգես։ Չենք վերջացուցած, այո։ Անցել ենք ուրիշ երգեր։ Կը խոստանա՞ս, որ լաւ սորվիս, բաս երգես։ Չէ, չէ՞։ Չեմ կրնար, որովհետեւ դպրոցը սկսել ենք եւ չենք վերջացուցած, ոնց Երբ որ վերջանաք, երբ որ վերջացնեք։ Պիտի վերջացնենք։ Լաւ, օքեյ, շատ լաւ։ Եթե այդպես է, ուրեմն ես կսպասեմ մինչեւ 100 տարի։ Ինչ երգ ունի՞։ Ուրիշ երգ մը գիտեմ Վարդանանցի մասին։ Գիտես հիմա կրնաս երգել։ Լսենք, սկսիր։ Մեկ, երկու, երեք, միշտ քալենք յառաջ, քաջ Վարդանի թոռնիկներն ենք քաջ։ Մեկ, երկու, երեք, միշտ քալենք յառաջ, քաջ Վարդանի թոռնիկներն ենք քաջ։ Յառաջ, յառաջ, միշտ քալենք յառաջ, քաջ Վարդանի թոռնիկներն ենք քաջ։ Յառաջ, յառաջ, միշտ քալենք յառաջ, քաջ Վարդանի թոռնիկներն ենք քաջ։ Վարդան Մամիկոնեան, անունդ անմահ, պիտի յիշուի դարեր յաւիտեան։ Վարդան Մամիկոնեան, անունդ անմահ, պիտի յիշուի դարեր յաւիտեան։ Յառաջ, յառաջ, միշտ քալենք յառաջ, քաջ Վարդանի թոռնիկներն ենք քաջ։ Յառաջ, յառաջ, միշտ քալենք յառաջ, քաջ Վարդանի։ Կոկորդդ չորցաւ։ Ուրեմն հիմա կաթիլ մը ջուր կ'առնես, այո, վնաս չունի։ Առողջութիւն, առողջութիւն, ուրեմն մենք երգ մը լսենք անմիջապէս, որպէսզի Նարօտը կաթիլ մը ջուր առնէ եւ կոկորդը վերստին առողջութիւն տայ։ Մեծացել եմ ես արդեն ու հաշվել եմ սովորել, տես կարող եմ մինչև 10 ինքնուրույն հաշվել։ Թե ուզում ես սովորել, ինձ հետ միասին հաշվել, թաթիկներդ վեր բացիր ու ինձ լսիր։ Մեկ, երկու, երեք, չորս, հինգ, վեց, յոթ, ութ, ինը, 10։ Մեկ, երկու, երեք, չորս, հինգ, վեց, յոթ, ութ, ինը, 10։ Մեկ, երկու, երեք, չորս, հինգ, վեց, յոթ, ութ, ինը, 10։ Մեկ, երկու, երեք, չորս, հինգ, վեց, յոթ, ութ, ինը, 10։ Տես արդեն ես էլ քեզ պես սովորել եմ լաւ հաշվել, ես կարող եմ մինչև 10 անսխալ հաշվել։ Թե ուզում եք սովորել, դուք էլ ինձ պես լաւ հաշվել, թաթիկները վեր բացեք ու ինձ լսեք։ Մեկ, երկու, երեք, չորս, հինգ, վեց, յոթ, ութ, ինը, 10։ Մեկ, երկու, երեք, չորս, հինգ, վեց, յոթ, ութ, ինը, 10։ Մեկ, երկու, երեք, չորս, հինգ, վեց, յոթ, ութ, ինը, 10։ Մեկ, երկու, երեք, չորս, հինգ, վեց, յոթ, ութ, ինը, 10։ Մենք փորձում ենք սովորել, մատիկներով ճիշտ հաշվել, շատ շուտով կարող ենք մենք հանել գումարել։ Թե ուզում եք սովորել, եկեք միասին կրկնենք, թաթիկները վեր բացենք ու հաշվենք։ Մեկ, երկու, երեք, չորս, հինգ, վեց, յոթ, ութ, ինը, 10։ Մեկ, երկու, երեք, չորս, Եւ մենք վերադարձանք, սիրելի ունկնդիրներ եւ սիրելի բարեկամներ, փոքրիկ ընկերներ, ահաւասիկ Նարօտը առողջացաւ, որովհետեւ քիչ առաջ երբ երգէր, քիչ մը կոկորդը չորցած էր, ջուրի պէտք կար, եւ այսօր ահաւասիկ ինչ ըրինք։ Առողջ ենք, հանգիստ ենք։ Ապրիս, ապրիս։ Ուրեմն, մենք պահը եկած ինչ բանի գիտե՞ք։ Բառեր պիտի հարցնենք։ Պէտք է մեր ունկնդիրները մեզի հետ մասնակցին եւ հեռաձայնեն։ Հեռաձայնելու համար հիմա մենք հեռաձայնի թիւը պիտի ըսենք, բայց նախ պիտի ըսեմ բառը ինչ է։ Առաջին բառը՝ զուարճաբան, ի՞նչ կը նշանակէ զուարճաբան։ Ուրեմն հիմա դուք պիտի չըսէք, մեր ընկերները պիտի պատասխանեն, հեռաձայնելով մեզի։ Հեռաձայնելու համար մեզի պիտի փորձեն ինչ թիւի հեռաձայնենք, 01, 01 241 250։ 245 250 թիւին։ Ուրեմն, անգամ ես կրկնենք, 01 245 250։ Այս թիւին կը հեռաձայնէք մեզի եւ մենք անմիջապէս ձեր հեռաձայնման պատասխանները կը լսենք։ Տեսնենք, թէ ինչ կը նշանակէ զուարճաբան, ով որ գիտնայ, ինչ պիտի ընէ։ Պիտի հեռաձայնէ։ Կարճաշափ, ինչ կը շահի։ Կարճաշափ ձեր հետ կու գայ, ձեր տեղը կ'ըլլայ այս անգամ։ Դուք տունէն կը լսէք իրեն, չէ՞։ Ուրեմն, բառը ի՞նչ էր, հարցումը։ Զուարճաբան։ Զուարճաբան։ Զուարճաբան, եթէ ով որ գիտէ, անմիջապէս պէտք է հեռաձայնէ, հեռաձայնելու թիւը 01 245 250։ Շատ լաւ, ուրեմն լսենք։ Երբ եւ սպասենք հեռաձայն, տեսնենք, թէ ով պիտի հեռաձայնէ, առաջին բախտաւոր ով է մեզի հետ։ Ուրեմն զուարճաբան բառն է, մեր ընկերները պէտք է լաւ, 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 լաւ հետեւին, եթէ ունիք բառարան ձեր մօտ, կրնաք բառարանէն օգտուիլ, իսկ եթէ ոչ, եթէ ձեր մամաները կամ հայրիկ մամաները ձեր մօտ են, ով որ կայ, կրնան ձեզի օգնել։ Զուարճաբան, ի՞նչ կը նշանակէ զուարճաբան։ Այս խենթ ամսուն մարդ կ'ըսեն, հանգիստ չունինք երեսէն։ Այս խենթ ամսուն մարդ կ'ըսեն, հանգիստ չունինք երեսէն։ Այսօր ուրախ մեղմօրիկ, վաղը կայծակ փոթորիկ, առտու կանուխ պայծառօտ, ճաշին մութ է անձրեւոտ, հոս կը խնդայ, հոն կու լայ, ասանկ ալ խենթ բան կ'ըլլայ։ Այս խենթ ամսուն մարդ կ'ըսեն, հանգիստ չունինք երեսէն։ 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 Այսօր ուրախ մեղմօրիկ, վաղը կայծակ փոթորիկ, առտու կանուխ պայծառօտ, ճաշին մութ է անձրեւոտ, հոս կը խնդայ, հոն կու լայ, ասանկ ալ խենթ բան կ'ըլլայ։ Այս խենթ ամսուն մարդ կ'ըսեն, հանգիստ չունինք երեսէն։ Այս խենթ ամսուն մարդ կ'ըսեն, հանգիստ չունինք երեսէն, հանգիստ չունինք երեսէն։ Այո, ուրեմն վերադարձանք, մենք կը սպասենք ձեր հեռաձայններուն, գիտեմ որ դուք հիմա զբաղուած էք, որովհետեւ գիտեմ ինչ կը դիտեն, ինչ կը դիտեն այսօր։ Դուք քիչ առաջ երբ որ եկաք ստուդիա, ինչ կը դիտէիք։ Բասկետ։ Այո, բասկետ։ Վստահ որ մեր ընկերները բոլորը բասկետ կը դիտեն։ Հիմա մենք դարձեալ յիշեցնենք բառը ինչ էր, զուարճաբան։ Եթէ փոքրիկները զբաղուած են, կրնան իրենց մօտ, եթէ տունը մեզի լսող կայ, մեծերը, տարեցներ, որեւէ մէկը կրնան պատասխանել, խնդիր չունինք մենք, չէ՞։ Պզտիկները, պայման չէ միայն պզտիկները, չէ՞։ Ով որ կ'ուզէ, ով որ կրնայ, մեծերը թող պատասխանեն, կարեւոր դուք հոս ներկայ էք հիմա։ Ուրեմն զուարճաբան, ի՞նչ կը նշանակէ զուարճաբան, մեզի հեռաձայնեցէք 01 245 250 թիւին, եւ այսօր, ինչպէս որ քիչ առաջ ձեզի ըսած էի, չէ՞, պիտի հարցնէի ձեզի հարցում մը, որ կիրակնօրեայ կը վերաբերի, չէ՞։ Ուրեմն Հայաստանեայց եկեղեցին այսօր կը յիշատակէ քառասնորդացի երրորդ կիրակին, որ նուիրուած է ինչի՞։ Cook Island։ Ինչի նուիրուած է այսօր աղօթքը, այո, ինչ է, ինչի, նո, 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 ինչ էր, անառակի կիրակին։ Անառակի։ Հեռաձայն ունինք, տեսնենք հեռաձայն ով է, բարձրաձայն ըսէ, ալօ։ Բարեւ։ Ո՞վ է մեր հետը։ Ո՞վ է, անունը մենք չենք լսեր, դուն կը լսես, ըսէ, տեսնեմ ով է։ Ո՞վ է։ Գևորգը։ Գևորգ ինչեան։ Դեմիրճեան։ Գէորգ Դեմիրճեան, այ, հարցումներ հարցուր։ Այո, ի՞նչ ըսել է զուարճաբան։ Ուրախացնել դիմացինին։ Ըսել է ուրախացնել դիմացինին։ Զվարճալի խօսակցութիւններով, այո, ահա, շատ լաւ, շատ լաւ, ճիշդ է, ճիշդ է, այո, ճիշդ է, շահեցաւ։ Ճիշդ է։ Ուրեմն, ի՞նչ պիտի ընէ, գայ շաբաթ մեզ հետ պիտի գայ։ Այո։ Քանի՞ տարեկան ես, որ դպրոցը կը յաճախես, հարցուցի՞ր։ Քանի՞ տարեկան է։ 12 տարեկան եմ։ 12։ Լաւ է, թող գայ, այո, թող գայ, Ռամէ։ Ուրեմն գալ շաբաթ քեզի կը սպասենք, Գէորգ Դեմիրճեան, անպայման ստուդիօ կու գաս եւ մեզ հետ դուն ալ կը մասնակցիս։ Կ'ըլլա՞յ, Գէորգ։ Կ'ըլլայ։ Կ'ըլլայ։ Շատ լաւ, ուրեմն կը սպասենք քեզի, շնորհաւոր ըլլայ, առաջին բախտաւորն է Գէորգ Դեմիրճեանը։ Շնորհակալութիւն քեզի։ Ուրեմն, սիրելի ունկնդիրներ, ահաւասիկ, այո, հաջորդը։ Տեսա՞ք, ինչ լաւ բան է։ Արդէն, սիրելի ունկնդիրներ, զուարճաբան բառը ինքնին գործածուեցաւ։ Այսինքն զուարճալի բաներ ըսել է, զուարճալի խօսակցութիւն ըսել է, եւ կատակախօս, զուարճաբան, կատակախօս։ Այսինքն այն որ կատակ խօսքեր կ'ընէ, չէ՞։ Ուրեմն արդէն մենք ի՞նչ եղանք հիմա, զուարճացանք, խնդացինք, ուրախացանք եւ կատակ դարձաւ։ Հետեւաբար մենք կը սպասենք երկրորդ հեռաձայնին։ Ուրեմն, երկրորդ հեռաձայնելու համար մեծ հարցում պիտի հարցնեմ նախ։ Ի՞նչ կը նշանակէ զննել, քանի որ մենք հիմա զուարճաբանը գիտցաւ Գէորգը, հիմա պիտի հարցնենք երկրորդ բառը։ Զննել, ի՞նչ ըսել է զննել, ով որ գիտէ, այո։ Հեռաձայն թիւը 01 245 250, 245 250 թիւին երբ որ հեռաձայնէք, մեզ հետ կրնաք դուք կապի մէջ մտնել եւ կ'ըսէք, զննել ի՞նչ կը նշանակէ, զննել։ Եթէ գիտնաք, կ'ըլլաք դուք երկրորդ բախտաւորը, որ գաք ներկայ գտնուիք մեր ստուդիոներէն ներս յառաջիկայ կիրակի մեր յայտագրի ընթացքին։ Ուրեմն լսենք երգ մը, մինչեւ որ հեռաձայն կամ հեռաձայն ունինք, հեռաձայն ունինք, խօսիր, ալօ։ Ալօ, բարեւ։ Անունը։ Բարեւ։ Ո՞վ է խօսողը։ Բարեւ։ Ո՞վ է։ Տեսիլը։ Ի՞նչ անուն։ Տեսիլ Տէր-Պօղոսեան։ Տեսիլ Տէր-Պօղոսեան, այո, շարունակէ, որ դպրոց կը յաճախէ։ Գիտեմ։ Որ դպրոց կը յաճախես։ Ճեմարան։ Ճեմարան։ Ճեմարան, դուն ալ Ճեմարան, դուն ալ Ճեմարան, չէ՞։ Նոյն դասարանն ենք։ Տեսա՞ք, զուարճաբան։ Ինչ եղաւ, հիմա զուարճալի բաներ կը խօսինք, չէ՞։ Այո։ Շատ լաւ է, նոյն դասարանն էք, բայց պէտք է ունկնդիրները գիտնան, ատոր համար պէտք է հարցնենք, չէ՞, նոյնիսկ եթէ նոյն դասարանն էք, շատ լաւ։ Քանի՞ տարեկան ես։ Չես գիտեր դուն, դուն ես, է։ 8:30։ 8:30, քեզի պէս, ինը քառորդ մնացած։ Շատ լաւ, 8:30, լաւ, բառը ի՞նչ է։ Ի՞նչ կը նշանակէ զննել։ Զննել։ Ի՞նչ կը նշանակէ զննել։ Շատ լաւ քննել։ Ճիշդ է։ Ի՞նչ ըսաւ։ Շատ լաւ քննել։ Շատ լաւ քննել, քննել։ Ուշի ուշով։ Սորվեր էք դասի։ Դուք սորված էք արդէն։ Տեսա՞ք ինչ առաւելութիւն ունի դասը, երբ որ սորվիք դասերնիդ, ամէն տեղ ձեզի հարցում հարցնեն, կրնաք շատ շուտ, անմիջապէս կրնաք պատասխանել եւ ճիշդ կը պատասխանէք։ Դժբախտաբար անոնք, որոնք լաւ դաս չեն սորվիր, եւ որ օրը գայ, ժամանակը գայ, հարցումը կը հարցնեն եւ չեն գիտեր, ի՞նչ կ'ըլլայ, ամօթահար կ'ըլլան, չէ՞, ամօթահար կը մնան։ Հետեւաբար, երբ որ մենք դասից լաւ կը սորվինք, այսպէս միշտ պատրաստ կ'ըլլանք մեր բոլոր, բոլոր, բոլոր հարցումներուն պատասխանները տալ։ Շատ շնորհակալ ենք, ուրեմն Տեսիլ, գալ շաբաթ, գալ կիրակի օր, ճիշդը, ժամը 5-ին, մենք յայտագիր ունինք, ժամը 4:30-ին հոս ներկայ կ'ըլլաս ստուդիոներէն ներս, որպէսզի դուն ալ նստիս Նարօտին տեղը, կ'ըլլա՞յ։ Այո։ Շատ լաւ։ Ցտեսութիւն։ Հիմա մենք ունինք երրորդ հարցումը, որովհետեւ հիմա երկրորդ հարցումն ալ գիտցանք։ Երրորդ հարցումը պիտի պատասխանը առնէ ո՞վ։ Ռիտան։ Ռիտան։ Ուրեմն, ես պիտի հարցնեմ հիմա, երրորդ հարցումը ի՞նչ է։ Կարճամտութիւն։ Ի՞նչ կը նշանակէ կարճամտութիւն։ Այս բառը փնտռեցէք բառարաններու մէջ, եթէ ունիք ձեր մօտ, եւ կամ ան որ գիտէ ճիշդ, մաման, պապան, եթէ գիտեն, թող ըսեն ձեզի, իսկ եթէ տունը փոքրիկ չկայ, մեծեր կան, կրնան մեծերը պատասխանել, խնդիր չկայ երբեք, եւ մենք շատ ուրախ կ'ըլլանք, եթէ ներկայ գտնուիք մեզ հետ եւ որ գիտնաք բառերը։ Ուրեմն, վերջին բառն է կարճամտութիւն։ Ի՞նչ կը նշանակէ կարճամտութիւն։ Հեռաձայնեցէք 01 245 250 թիւին։ Հեռաձայնեցէք 245 250 թիւին եւ մեզի պատասխանեցէք, ձեզի հետ պիտի ըլլայ հիմա խօսակցից, ո՞վ պիտի խօսի։ Ռիթա Տէր Ղազարեանը։ Շատ լաւ։ Ուրեմն, մինչեւ որ սկսի, մենք պիտի շարունակենք, ըսենք, որ Կիրակնօրեան մասին կը խօսէի, չէ՞։ Այո։ Կիրակնօրեան։ Ուրեմն մենք այսօր Հայաստանեայց Եկեղեցին կը յիշատակէ քառասնորդացի, 40 օր, գիտէք, որ ինչ կ'ընէք, չէ՞, 40 օր ծոմ պահք, այո, պահեցողութեան։ Ուրեմն քառասնորդացին երրորդ կիրակին է, մենք ամէն կիրակի, այսինքն մաքը, օրեր նշանակուած է, այսպէս կը յիշատակուին, առաջին կիրակին ինչ էր, Ադամի մուտքն էր դէպի, այո, ուր, դրախտը, իսկ երկրորդ կիրակին արտաքսուեցաւ դրախտէն դուրս, իսկ երրորդ կիրակին այսօր, որ կը յիշատակենք, ինչ էր, շատ կ'ըսէի ձեզի, անառակ որդիին, անառակի, այո, կիրակին է, անառակ որդիին պատմութիւնը։ Ո՞վ գիտէ անառակ որդիին պատմութիւնը, լսած էք։ Կրնամ պատմել։ Կրնաս պատմել, այո, լսենք։ Ուրեմն, տղայ մը կար, որ շատ դրամ կը սիրէր, եւ օր մը իր հօրմէն խնդրեց, որ իրեն դրամ տայ, որպէսզի երթայ եւ ինքը առանձինը վայելէ։ Իր բաժինը ուզեց, պահանջեց, չէ՞։ Իր բաժինը, ժառանգը ուզեց, այո։ Այո։ Երբ որ գնաց, հոնտեղը իր դրամը պարապի ծախսեց, խաղերու ծախսեց եւ ուրիշ բաներու, որ ինքը պէտք չունէր։ Այո։ Այո։ Երբ որ իր դրամը վերջացաւ, տեսաւ, որ դրամ չունէր եւ չէր կրնար բան մը գնել, որ ուտէր, ուրեմն ստիպուեցաւ երթալ, տեղ մը գնաց, որպէսզի խոզերուն արածէ, խոզ արածէ, այո։ Եւ սկսաւ նոյնիսկ խոզի ճաշ ուտել։ Որովհետեւ անօթութիւնը տիրած էր։ Այո։ Եւ այդ քաղաքի մէջ ի՞նչ պատահեցաւ, որ այսքան անօթի եղան ժողովուրդը։ Սով եղաւ, չէ՞, սով եղած էր, այո, այո, այո։ Ուրեմն, եւ վերջո վերջո իր այդ զաւակը անդրադարձաւ, որ պէտք է իր հօրը քով երթայ, եւ հօրը քով գնաց, ներողութիւն ըսաւ իրմէ, եւ հայրը Ընդունեց հայրը կամ վրան բարկացաւ։ Ընդունեց եւ ըսաւ ծառաներուն, որ բերէք ինծի իրեն աղուոր հագուստ մը, որ նստի մեր հետը ուտէ։ Ուրեմն այդ որդին մենք ենք, որ Աստուծմէ կը բաժնուինք, վերջը ետ կու գանք, եւ այդ հայրը Աստուածն է։ Ապրիս։ Լաւ, երկրորդ եղբայրը ի՞նչ ըրաւ, ուրիշ եղբայր մը ունէր, չէ՞։ Իրմէ մեծ եղբայր մը ունէր, որ ատ ալ կ'աշխատէր, ատ ալ գործէն վերադարձին լսեց, որ իրենց տան մօտ խրախճանքի ձայներ կար, աղմուկ կար, հարցուց, թէ ինչ կը պատահի։ Հարցուց, ինչ պատասխանեցին իրեն։ Ըսին, որ եղբայրդ եկած էր եւ հայրդ իրեն համար խրախճանք կազմակերպած էր, չէ՞։ Այո, այո։ Սարքած էր։ Լաւ, ի՞նչ ըրաւ ինքը մեծ եղբայրը։ Նեղուեցաւ, բարկացաւ։ Այո։ Ինչո՞ւ բարկացաւ։ Որ ինչու իր պզտիկ եղբայրը եկաւ նէ ասանկ ըրին։ Որովհետեւ արդէն ինքը ըսաւ, որ մեծ եղբայրը, ես ասկէն իմ հօրս, ես ինքը հրամանիդ մէջ տակն եմ, եւ ես բոլոր ըսածներդ հնազանդութեամբ կատարեմ, եւ ոչ մէկ ատեն քու խօսքէդ դուրս չեմ ելած, բայց ըսաւ, այս իմ եղբայրս, փոքր եղբայրս ըսաւ, այո, փոքր եղբայրս ըսաւ ինչ ըրաւ, ըսաւ որ դրամները առաւ, գնաց, պարապի ծախսեց, եւ հիմա վերադարձաւ, իրեն համար խրախճանք կազմակերպած ես։ Եւ ես ոչ մէկ բան չըրիր ինծի։ Ի՞նչ պատասխանեց հայրը անտեղը։ Ըսաւ որ դուն միշտ իմ հետս ես եւ ամէն ինչ որ ունիմ քեզի է, բայց աս եղբայրդ մեռած էր, ողջնցաւ, կորսուած էր, գտնուեցաւ։ Ուրեմն, ապրիս, դուն ալ նոյնպէս, ինչպէս որ ըսիր, մենք ալ երբեմն միշտ երբ որ կը կորսուինք Աստուծոյ երեսէն, պէտք է երթանք եւ ներողութիւն խնդրենք, ինչ բանի համար կորսուինք, եւ որ մենք սխալ բան մը կ'ընենք, Աստուծմէ կը հեռանանք, չէ՞, կը վախնանք, քանի որ իրականութիւնը գիտնայ ըսելով, կ'ուզենք պահուիլ, չենք ուզեր գիտնայ։ Բայց երբ որ անդրադառնանք մեր սխալը, ի՞նչ կ'ընենք, կ'երթանք, եւ ներողութիւն կը խնդրենք, եւ Աստուած ի՞նչ կ'ընդունի, կ'ընդունի կամ ոչ։ Անշուշտ կ'ընդունի։ Ուրեմն կը ներէ։ Շատ լաւ։ Ասիկա քիչ առաջուայ մեր հարցումն էր, որ մենք միասին պիտի խօսէինք այսօր մասին։ Կիրակնօրեայ շատ լաւ, ապրիս, եւ դուն լաւ կերպով ներկայացուցիր։ Ուրախ եմ, դուն ո՞ւր սորվեցար այս մէկը։ Դպրոցը սորվեցար։ Դպրոցը, Կիրակնօրեան։ Տեսէք ինչ առաւելութիւն ունի թէ Կիրակնօրեան, թէ դպրոցը, մեր հայկական բոլոր հաստատութիւնները, բոլոր, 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 բոլոր մեր կրթական, ասենք, ինչ որ ունինք, շատ կարեւոր է, որ պէտք է մենք այսպէս շարունակենք մեր բոլոր ծրագիրները։ Ապրիք, ես շատ ուրախ եմ ձեզմէ։ Ուրեմն մենք վերջին հեռաձայնը կը սպասենք, տակաւին հեռաձայն չստացանք, կարծեմ մեր յայտագիրը 2 վայրկեան ունինք։ 2 վայրկեան ընթացքին, 2 վայրկեանուայ ընթացքին, սիրելի փոքրիկ ընկերներ, կամ ինչու չէ նաեւ մեծ ընկերներ, կրնաք դուք հեռաձայնել 2 վայրկեանուայ ընթացքին։ 01 245 250 թիւին եւ մեզի կրնաք ըսել, թէ կարճամտութիւն ինչ ըսել է։ Եթէ ճիշդ պատասխանէք, դուք կը շահիք հոս ներկայ մեզ հետ գտնուելու համար եւ մեր յայտագրի ընթացքին դուք ալ կրնաք խօսիլ, պատմել եւ ինչ որ գիտէք կրնաք ներկայացնել, չէ՞։ Շատ լաւ։ Ուրեմն 2 վայրկեան ունիք, երգ մը լսենք, մինչ որ հեռաձայն մը ստանանք, տեսնենք։ Առաւօտ սենեակում դեռ մութ, յայտնուեց արեւից էլ շուտ, լուսաւոր ու պայծառ փշուղ ինձ արթնացնող։ Գնտլիկ թաթիկով խփեց ու անմեղ հայացքով տանեց, հասկացայ օրս ինչպէս միշտ քեզնով սկսուեց։ Քո պստիկ գլխում այնքան հարց ու պատասխան, ոնց պիտի տակից դուրս գամ, բարդ է դա այնքան։ Մռութիկը քո համով հոտով, աչուկների քո փայլը, քեզ անուշիկ քո հեքիաթով, կը ժպտայ անգամ չար գայլը։ Մռութիկը քո համով հոտով, աչուկների քո փայլը, ջերմ ու բարի քո ժպիտով, կանես առաջին քո քայլը։ Վերջին 1 վայրկեանը մնաց, սիրելի ընկերներ, եւ այս տեղը տակաւին ունինք Նարօտը, շատ գեղեցիկ արտասանութիւն, շատ արագ կերպով կրնաս ներկայացնել, մենք հեռաձայն ալ չենք կրնար ստանալ, որովհետեւ դուն հիմա պիտի արտասանես, ինչի մասին արտասանութիւն էր։ Մայրենի լեզուն։ Մայրենի լեզուն, ըսէ արագ, սկսենք։ Մայրենի լեզուն, ամառը աղբիւր է, ձմեռը հուր է, մօր տաք համբոյր է մայրենի լեզուն։ Քաղցրօրօր երգ է, մայրական ձեռք է ու հզօր զէնք է մայրենի լեզուն։ Թոթով բալիկ է, լոյսէ գալիք է, շռայլ պարիկ է մայրենի լեզուն։ Քնքուշ ծաղիկ է, անուշ ծաղիկ է, շող ու շաղիկ է մայրենի լեզուն։ Ապրիս, ծափահարութիւն, սիրելի ունկնդիրներ, սիրելի ընկերներ, բոլորս միասին մենք բարեւ ըսենք բոլոր մեր ընկերներուն, անոնք որ մեզ կը դիտեն եւ մեզ կը լսեն, իսկ շնորհակալութիւն յայտնենք բոլորին եւ նաեւ շնորհակալութիւն յայտնենք ձայնի հաղորդավար Վահէին, գալ կիրակի ժամը 5-ին, հոս ուր ենք, Վանայ Ձայն, չէ՞։ Ուրեմն պիտի կ'ըլլանք Վանայ Ձայնէն, Լուսիկն ու մեծ հայրիկը յայտագրի ընթացքին պիտի լսենք նոր, նոր, նոր նորութիւններ։ Ցտեսութիւն։ Այո, Լուսիկ, հոս եմ։ Ես հասայ, փոքրիկներ, ես հասայ, անգին Լուսիկ, որպէսզի սորվինք գիտելիքներ ու հեքիաթներ։ Բարի եկար, իմ մեծ հայրիկ, բարի եկար, Վանայ Ձայն, միասին կարդանք, երգենք ու ձեռայիններ պատրաստենք։ Սորվինք հայրենիքի մասին, նոր երգեր երգենք միասին։ Ծանօթանանք կենդանիներուն, բոյսերուն, ծաղիկներուն։ Կը հանդիպինք ամէն կիրակի, Վանայ Ձայնէն ժամը 5-ին։ Ունկնդրելու չմոռնաք 94.7։ Մեծ հայրիկ, ուշացանք, ահա եղաւ ժամը 5։ Ուրեմն սկսինք։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։